Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djamas dos di juli aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia? Klaru ku nos ta bai studia! Nos ta bai studia awor ku mi kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djamas dos di juli. E título ta Arepentimentu Real. E mundu sekular ta bombardeá nos ku mensahenan di independensia, indulgensia i outopromoshon, kontrali na e invitashon di Dios pa servisio i mansedumbre. Mateo sinku sinku. Interesantemente, e promé palabranan registrá den Beibel pa Juan Boutista i Hesus tabata similar. Juan a bisa, Bira lomba pa piká, pasobra Reino di shelu ta serka. Mateo tres, unu i dos. Hesus a bisa, E dia a yega, Reino di Dios ta serka. Kombertí i kere e bon notisia aki. Marko un, dieskuater, dieskuater. Nos tin ku mira tambe Lukas dos, bintikuater, 46 i 47. Nos ta merece esei. E ta bisa, I el a bisa nan, Asina ta pará skirbí, ku e Cristo mester a sufri i lanta for di mortonan riba e di tres dia, i ku repentimentu pa pordon di piká mester wòrdu proklamá den su nòmber na tur nashon, kuminsando na Jerusalèm. Tantu Hesus komo Huan a yama esnan ku tabata skucha na arepentimentu pasobra e Reino di shelu tabata serka. Por ta ku e mesun mensahe aki ta e mesun relevante pa nos awe? Nos a bai lesa Echonan tres, diesocho i diesnuebe. Dikon arepentimentu ta asina importante den e proseso di kresementu spiritual, i kiko ta un tempu di refreskamentu? E ta bisa, Ma loke Dios a anunsiá di padilanti pa medio di boka di tur profetanan ku su Kristu mester a sufri, el a kumpli kuné di e manera aki, Repentí anto i kombertí, pa boso pikánan wòrdu kitá, pa tempu di refreskamentu por bin for di e presensia di Señor. E bondat di Dios ta hiba nos na arepentimentu. Romano dos, kuater. Arepentimentu ta enserá dos paso. Promé, doló sinsero pa nos pikánan. I di dos, desishon onesto pa bandoná piká. Den Beibel, kasi semper arepentimentu ta konektá ku pordon. Nos ta arepentí di bèrdat. Dios ta pordoná. E ta asina simpel. Promé Juan un nuebe, Revelashon un diesnuebe. No ta tarda Señor ta tarda pa kumpli ku su promesa, manera algun hende ta suponé, pero ta pasenshi e tin ku boso. Señor no ke pa niun hende bai pèrdí, e ke pa tur hende kombertí i sigui su boluntat. Dos Pedronan tres nuebe. Segun ku personalmente nos ta prepará nos alma pa e segundo benida, Dios ta dunando nos tempu pa drecha kosnan kuné. Hesus a sufri, muri i resusitá pa ora nos arepentí, su grasia por obra milager den nos bida. Kontrali na mundu ku ta bisa nos ku nos ta bon manera nos ta, Dios ta pidi pa nos akudí na dje ku arepentimentu i fe, Echonan binti bintiun, poniendo nos mes kompletamente den su mannan pa e por snui i forma nos karakternan na su semehansa, pa testifiká di dje, Juan diesinku dos i ocho. E ora ei nos ta krese i produsí fruta konforme e arepentimentu, Mateo tres ocho. Ningun arepentimentu no ta genino si e no ta produsí reforma. E hustisia di Kristu no ta un mantel pa tapa piká no konfesá i no bandoná. E ta un prinsipio di bida ku ta transformá e karakter i ta kontrolá e kondukta. Si Ellen G. White ta skibié den Desire of Age na página 555 i 556, Arepentimentu ta hiba na bida, Echonan 11 18, i ta parti vital pa krese den un relashon ku Dios. Den e proseso di entregá arepentimentu i permití Dios snui bo, kua paso ta mas difísil pa bo? Amen amen rumannan esaki ta sun djamas dos di juli arepentimentu real m'a cumpli m'a caba ke parti di mi manera semper mi ta verwagt cu abo tambe ta haci di bo si tin cos ta troba bo cu bo no por sali afo mi ta pidi bo semper pa share y like sali afo y comparti e cune y mañana mañana nos ta sigui ke jeitu ke jeitu di tur dia y keda di chun pasobra cada un ta un. E no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.